pustis de sas polèmicas de sas dies coladas e de sos apellos de sos sindacados pro sos problemas ligados a sos servìtzios de sa continuidade territoriale aèrea, como est sa Regione chi cheret craresa. Che sunt colados tres meses dae s'afidamentu de sas tratas chin sas règulas novas e est tempus de bilàncios. In s'assessoradu de sos trasportos però sunt in pistichinzu, tropu sos bolos cantzellados e suta acusa Aeroitalia ca ch'at coladu su lìmite de su 2% prevìdiu dae su cuntratu. E s'assessora de sos trasportos Barbara Manca at pediu a Aeroitalia de rispetare sas règulas prevìdias pro sos cullegamentos in regime de servìtziu pùblicu. Intre sas àteras fartas de sa cumpannia, su mancadu rispetu in unas cantas dies de s'òbrigu prevìdiu dae su decretu ministeriale de garantire a sos passegeros sa possibilidade de andare e torrare in sa matessi die chi cando abarran mìnimu ses oras in continente. Call center dedicadu chi non rispondet. Bolos in annanta chi non sunu ativados intro su tempus prevìdiu. Si sas cosas non càmbian, sa Regione est pronta a pònnere sas santziones, tremiza euro pro cada bolu cantzelladu supra su lìmite de su 2%, ma sas penales poden iscatare petzi in atonzu in acabu de s'istajone ata. Pro su chi pertocat sos ritardos, paret chi pompiende sos datos apan tempos prus bassos rispetu a cussos de sos bolos in lìberu mercadu e chi dipendan dae su tantu de passegeros artu meda in custu perìudu, prus a note in sos bolos in arribu dae Linate. In s'ìnteri sa Regione est chirchende de tancare sa continuidade nova. At publicadu su bandu pro su cullegamentu S'Alighera-Linate, desertu in frevàrgiu e afidadu in pròroga a Ita Airways. Sa gara nova partit dae una base de trintatres milliones de euro, bator e mesu in mancu rispetu a s'àteru chentza ofertas, ca cussiderat sa durada de su servìtziu chi cumintzat ses meses a pustis de sos àteros, dae su bintichimbe de Santu Gabine de su duamiza e bintises a su bintibator de martu de su duamiza e bintinoe. Novas de profetu pro s'iscola forestale in Nùgoro, s'iterat un'istòria longa bint'annos, chi cumintzat chin sas primas delìberas in su duamizesete. Semus faeddende de un'infrastrutura istratègica chi est ligada a sa vocatzione de su territòriu. In Nùgoro b'est zai su cursu de làurea in Iscièntzias Forestales Ambientales, ùnicu in Sardigna. Eris sa delìbera de sa Giunta Todde, pro aviare deretu sas letziones e no isetare chi siat Acabadu su cantieri de su Pinu, s'esecutivu at assignadu a manera provisòria sos locales de s'ex artiglieria. Como tocat a su Comune a apretare sos cantieris in cue e su sìndicu Emiliano Fenu assicurat chi an esser prontos pro s'iscadèntzia prevìdia. S'aviu de sos cursos est urgente. In s'assemblea sindacale fata una paja 'e chidas faghet in Aristanis an bocadu a pizu totu sos problemas de su corpus forestale de vigilàntzia ambientale, Personale a resèstiches e òmines e fèminas chin un'edade meda mèdia arta pro su traballu operativu. E in s'ìnteri chi zai s'est faghende sos primos passos pro su cantieri de su Pinu, chi balet bintichimbe milliones de euro, s'iscola provisòria in s'ex artiglieria est fundamentale pro formare deretu sas levas novas. In Casteddu no abrandant sas polèmicas pro sas pistas ciclàbiles, oramai dae una paja 'e chidas si faeddat de corsias e pistas chi sunt fravicande o zai acabadas, che a cussas de Ruga Pergolesi e Ruga Tuveri. Faghende·si unu ziru, su problema non paret s'issèperu de puntare a una mobilidade sostenìbile nova, ma comente est naschinde su progetu. Pro s'opositzione e fintzas pro tzitadinos e commerciantes est unu mudamentu chi non cussiderat cantos sunt sos ciclistas in tzitade E comente sunu fatos sos caminos? Sa Giunta Zedda cheret modernizare sa viabilidade e aumentare sa securesa istradale, ma b'at una dimanda chi torrat, bida l'azes a Ruga Tuveri? In cue sa corsia ciclàbile curret in mesu de sas màchinas postegiadas e sa carregiada pro su tràficu de sos mezos. Ma non totus botzan su progetu, b'est fintzas chie aprètziat sa pista ciclàbile nova in ruga Pergolesi. Un'annu. Un'annu faghet sas Domus de Janas sunt intradas a fagher parte de su patrimòniu mondiale Unesco, balorizende sa Sardigna a livellu internatzionale chin una de sas prendas prus anticas e pretziosas suas. Oje, a pustis de doichi meses dae cussu reconnoschimentu de primore, s'ìsula l'ammentat chin duas dies de addòbios, mustras e ispetàculos, su batòrdichi e su bìndichi de trìbulas in Tàtari e in S'Alighera. A las promòvere su Cesim, Centru Istùdios Identidade e Memòria, chin sa Regione e àteros partner istitutzionales, at èssere s'ocasione pro pessare a su benidore. In Tàtari at a tancare su programma s'inauguratzione de sa mustra Janas, vivere, credere e morire nella Sardegna preistorica, ammaniada in s'ex Mater de carrera Zanfarino a incuru de s'archeòlogu Luca Doro. Su bìndichi de trìbulas in S'Alighera, in Locarterre, b'at èssere un'addòbiu dedicadu a su cunfrontu intre sos sitos unescos de su Mediterràneu e a sero su cuncertu Lirica per l'Unesco. L'an a fravicare in su parcu de su Geo Village, in sa zona industriale de Terranova, e at èssere unu cumplessu residentziale modernu chin tres fràvicos chi an duchentostrintaduos aposentos e battoschentosessantabattos postos letu. Su campus Cune Young Residence, presentadu in Terranova, faghet parte de unu cuntestu urbanu chi zai esistit, ube bi sun istruturas alberghieras, impiantos isportivos e servìtzios. Una parte manna at a èssere destinada a su diritu a s'istùdiu, su trinta pro chentu de sos postos letu at a èssere riservadu a sos istudentes borsistas de sos Ersu de Casteddu e Tàtari a tarifas agevoladas. Sa residèntzia universitària noba est ligada a sa crèschida de s'indùstria navale, nàutica e aeronàutica in Gaddura, chi biet sa tzitade gadduresa punnande a unu sistema universitàriu internatzionale pro sa chirca, s'innovatzione e su ligàmene chin su territòriu. Sos cursos de làurea, in collaboratzione chin sos Ateneos de Tàtari e Casteddu, registran iscritos dae totu su mundu.